Manipur da hauzik lady bayrang loishillu amadi JIRIBAM gi thogdokta mihathi na hatok pikraba mioi taruki achumba YLPU haibo wafam yauna tongan tongan ba demand kaya tawraduna uripok apun balupna mapungoi ba thogdang loduna uripok canteen road ta changsiliba khuthang chara henbagi khongjang ngasiga numit kunhumdoi ni sukre Leptana Chatharakpa Kuthang Chara Henbagi Kongjangda Ngasi Samusang Naurem Thong Khulem Lekai gi Mera Paibi Club Singh Amadi Ras Pioneer Committee gi Mihut Singhna Kongjang Changsan Khe Kongjang aduga mari leinana saruk yakhibi Oinam Sitlana Manipur da thoglibi irang asi chahi ani phazilakadore irang asi gi manungda micham miyam kaya aso apan nangba yauna misi mina thokpa leikre JIRIBAM da kuki khulai paiba singna angang yauna mioi taruk phaduna pukraba matung mihathi na hatok khibagi thogdok su leikre hauzik so army camp te changkhiba micham mioi ama thiba khangdana leidi phibam asi yoraba fawba da Manipur lengak yauna center lengak na kari su khangsin usinadana leidi masi yamna laibak thibani makhatana Manipur lengak yauna Center lengak na tumina leishilabadi GD gi thogdok adudagi henba thogdok kaya makhatana thoglakani maramasuna thuba matamda GD gi thogdok te chenaba sing phaduna maral gi matungina matik chaba dandi piu Manipur gi irang asi athubada loishinaba thabak paikhatlu irang marak asida khul ngakpa sing phaba punbagi thabak chatharakliba asi khudakta lepkadabani haikhe ngasi ki central government amasung state government ngasi kari tawbiri bage akhoi asumna sum chara helibani natragana akhoi nonga lagana kari gumba khongjang ama maira gi reli nonga lagana kari gumba ama asum sumaina sum tawdana matam haugi bai base ngasi akhoi gi lenga paibira sing muna mutang khanbiu mi hat ba sing adu puthok biu haukiba me ahum dagi haukiba lana duda kana gumba amatana tholak taba matamda aram bai gi isa khaina makhutta chaitu pairaga akhoi gi imaleba kandaba yadi haiduna thoklakiba adusu NIA da case Yama Pansalaga ngasi phadagi tanarakpanina amakoina lotuna tumina ijasingna kiduna laikhragadi ima lebak se kanana kangani masigi ju akhoi nungnangba ma poksei